Buenas tardes, el día de hoy voy a hacer la demostración de cómo se poncha un cable coaxial RG6 con tipo de conector RG6. En este caso vamos a utilizar un conector tipo sencillo de enroscar y en ambas puntas. Vamos a utilizar cortafríos, una ponchadora de presión, tijeras y bisturí. Entonces vamos a proceder a pelar la punta de nuestro cable coaxial con mucho cuidado, sin irnos a lastimar. Quitamos el cobertor, quitamos el protector y comenzamos a quitar la malla de protección. Normalmente esta malla se utiliza para tierra. Vamos a cortar ambas puntas que no vamos a utilizar. Para que nuestro conector entre fácilmente. Vamos a quitar nuestro cobertor, nuestro protector de silicona, para que pueda entrar el conector. Como es un conector tipo sencillo, únicamente va a entrar enroscado, ¿sí? Va a entrar enroscado hasta que llegue a su tope, ¿sí? Vamos a utilizar la ponchadora de presión en el conector y apretamos fuertemente. Nuestro conector queda totalmente asegurado, ¿sí? Y cortamos la punta a una distancia de 1 milímetro y esta es nuestra punta. Ok, ya tenemos nuestro conector. Vamos nuevamente por la otra punta. Ya es un poco más fácil. Nuevamente quitamos este protector, quitamos nuevamente nuestro enmallado. Ok, y nuestra protección de silicona. Ok, tenemos nuestra punta del cable y nuevamente hacemos la misma operación. Ahí entra enroscado, como pueden ver, la punta no ha llegado hasta su tope. Muy bien. Ok, ahí ya llegó hasta su tope y nuevamente vamos a ponchar. Conectamos o ingresamos el conector a la ponchadora y ahí tenemos nuevamente. Cortamos la punta un poco y ya tenemos nuestro cable coaxial RG6 con conector tipo sencillo. Muchas gracias.